Today, I will be playing some Clash Royale. 2 games I'll play sober, 2 games I'll play stoned, and I'll see which goes better for me. This is the deck that we're playing today. We get some Goblin Hut, split lane action with Evo Dark Goblin, Evo Zap, and Goblin Curse. And let's see how that goes. Okay, so he's starting off with Cycle, horrible. I'm just gonna go with this Goblin up high, try to snipe some shit. As we're waiting here, I'm just gonna... Oh wow, that's actually gonna get a hit. Nope. Oh my god. Let's split the hogs, see what he does. Of course he goes there. I'm gonna go with Goblin Curse. That lags out my game. Horrible. Very nice. Is that? This is post-recording me. I'm looking at the footage, and after that Evo Mega Knight was played, the whole thing starts glitching out. That is not edited in. That just started happening. That did not happen on my screen. And from that point onward, the footage is fucked. I'm sorry about that. Supercell, please fix the Mega Knight. It's literally broken. Let's see. I hate this game so much. Let's go again. So you gotta make sure that this beast is not on your tower, and then you win. And then you win. Look at that. Look at that. I'm gonna say keep that down. Boom. Third game, sober. After this we go outside, we pack the bong. You're not gonna win this one, bro. You're not gonna win this one. Good game. You tried. Käsespätzle. From Schleimgang. Find the description. Whoa, what the heck? I'll be right back. Okay. Here we go. Perfect. Type shit. Type shit. Oh. Also, another fun fact, if you click on the shop and then you click another time, it insta skips all the fucking pay to win bullshit that you don't want to see. Yo, is my recording fucked? Ah, hell nah, that looks horrible. What the fuck? I really hope that's not showing in the recording, the whole glitching thing. Ooh. In the battles? How do the battles look on the recording? Oh my god, I have not looked at this shit. Oh my god, that looks horrible. I am so sorry if my other matches also look like this. Holy fuck. On my screen it looks normal. Hold on, I can show you actually. On my screen it's not stuttering at all. Hope that's not on recording. If it is, then good luck watching this video, I guess. I'm not the one who has to watch it. I will never be famous. Hey, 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 hey. Cool. I don't know if I show this on YouTube, actually. Well, I guess we'll find out if this video gets taken down. I mean, can you show yourself being drunk on YouTube? Is that a thing? Can you show yourself drinking beer on YouTube? I don't know, actually. This beautiful, dirty ass bong. Oh my god. It's not supposed to be black, it's supposed to be translucent. Beautiful. Horrible. Anyway, that's backed. Oh, eyes before. Eye check, eye check. Eye check, can you hear that? Probably. Eye check.
It's not that red. But we definitely up there. Hey, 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 hey. I don't even know. I'm gonna close myself. Look at that. I'm gonna close you. I'm probably gonna like blank all of that. It's like all my fucking personal information on the screen at once. Okay. I wanna put on some music. But that's gonna be copyrighted, right? Okay, I wanna add music. But I don't wanna get copyright strikes, right? So I gotta add that one, right? Wait, oh, look at that, it's the image. I don't know what I was trying to say with that. Weet je, fuck it. Engels beginnen een beetje moeilijk te worden. Ik ga lekker Nederlands praten. Fucken met alles. Fuck. Locked in or peeked out. Waarom praat ik Engels? Bro, taal is fucking kut. Fucka with language, bro. Kijk, het ding met Goblin Hut is de rework is te nieuw, dus ik weet nog niet echt wat countert, toch? Nou, ik denk eerlijk dat Goblin Curse zou hier best wel goed zijn kunnen geweest. Want Goblin Curse zorgt ervoor dat de Electro Wizard meer damage krijgt. Maar dit is ook wel hard. Gratis Goblin. Goblin Curse is best wel nutteloos. Deze gaat toren pakken, let maar op. Hij moet daar wat tegen. Nee! Wacht, wat? Dat gaat allemaal dood. What the fuck? Het ging allemaal dood. Oh. Fuck. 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 Ja, daar Goblin Curse al hartstikke mooi. Heel veel mensen spelen skelettenleger of Hex, daarom is Goblin Curse in deze meta best wel hard. Maar eerlijk, kunnen we het even hebben over wat voor een deck deze kaart spelen. Is dit meta? Ik volg het niet echt. Dit voelt gewoon gek, weet je, met Mega Knight en Bowler en E-Wiz en het is eigenlijk gewoon alle mid-ladder shit, zal ik zeggen. En alsnog, hier, mijn Hawks hadden hem bijna. Het was bijna easy. Bam. En dan killt Zep in één keer. Hij speelt... Ik zeg het toch, het is Skeleton Army en Witch. En iedereen speelt dat. En dat met Goblin Curse en Splash Units, man. Het is easy win. Moet ik wel goed spelen. Freeze. Zet alsjeblieft Skeleton Army in. Wacht, is dit een nieuwe game? Hè? Hè? Oké, ik was even vergeten dat ik nog in een gimma zit. Ja, dankjewel. Hoppa, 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 hoppa. Weg ermee. Weg ermee. Bam. Ah, jammer. Dat is nog toren. Easy toren. Dankjewel. Ik hou van mensen die P.K. Hex spelen. Die dingen zijn zo duur. Je bent meteen al je likkers kwijt. Kijk, hij heeft niks nu en ik krijg nog goblins hier. Gekke counterpush, hij heeft geen elixir. Hoe heeft hij elixir? Hè? What the fuck, waar haalt hij deze shit vandaan? Kom op.
Kom maar op. Garr. Nou, ik moest nog een deck switchen, man. Ik wou dat je decks kon switchen aan het einde van de game voordat je op play again klikt. Dat zou echt ideaal zijn. Oh, ho, ho. Ja, ja, goblin, goblin. Goblin. Hoppa. Alles voor een goblin. Auw. Oh. Ja, weet je wel. Ik ga zo denk ik de muziek op de video zetten. Fuck. Oh ja. Shit, ik mocht niet in de eerste minuut schelden, toch? Er was iets mee. Ik heb er helemaal niet op gelet. Oepsie. Hand. Deze is iets kaart. Oh, sorry. Dat moet waarschijnlijk niet. Oh. Maar waarom had ik dat nog niet eens? Oh. Dus dat is nog fucking veel damage. Hoppa. Goblin. En deze. Dit album is fucking goed. Ga ik zo opzetten. Die goblin full counted gewoon bijna. Fireball.